Liturgi ragam bahasa. Ndada holan na ringkot di pamatang dilehon Debata na tau bohal ni jolma i. Alai pangkuling na marragam i di jolma i dilehon Debata Jahowa. Asa marhite pangkuling na marragam i, ganup bangso dohot kaum marpanangion tu portibi on, manghatindanghon balga ni holong ni roha ni Debata tu jolma i, i ma pardosa. Tapaihutihut ma liturgi ragam bahasa. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, pola do Anakna na sasae i dilehon, asa unang mago ganup angka na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Bahasa Batak Karo. Bage da ninna. Sabab bage pangheleng Debata dunia i, maka iberekenna Anakna sitonggal, gelah pola bene ise pe sitak ibas Ia, tapi dapot hangoluan sirasa lalap. Bahasa Batak Simalungun. Ai songon on do parholong ni ate ni Debata bani dunia on, pola do Anak ni sisada-sada ai iberehon, ase ulang mago sagala na porsea Bani. Bahasa Bugis. Nasaba makumani Allah Ta'ala na mase na rupa, taweri lino awe angkana na bereangi ana. Tungkena kuang meni na tungke, tau ia mate peri ide, na binasa sangadina lolongengi atuong, to ngenge sibawa manen nungenge. Bahasa Dayak Ngaju. Karana karote Hatala sinta dengan olon pongkolunen to, sampe Ie maningai Anak anjuje tunggal, ungka gagenet ole je percaya itu Ie die binasa, tapi mandino pambelom je bujur tuntang katatai. Bahasa Palembang. Kerno besak nian kasih-Nyo pado dunio, sehinggo siapo bae yang percayo pado-Nyo indak binaso, tapi hidup sepanjang. Bahasa Jawa. Awit dekne Gusti Allah, anggone ngasihi marang jagat iku, nganti masrake kang Putra ontang anting, supoyo saben wong kang pracoya marang panjenengane ojo nganti nemu kerusakan, nanging duwena urip langgeng. Bahasa Minangkabau. Karana baitu gadang kasih Allah pada dunia ko, sehingga Tuhan Allah mengaruniakan Anak-Nya nan tunggal itu, supaya satiop urang nang picayo kepada-Nyo indak binaso, melainkan beroleh induit nan kakal. Bahasa Aceh. Sebab po teu Allah mumbo, tak bagese teu manusia. Lam yang koe boboyan gabri anoe boboyan tu mangan tiap ti. Yang koinan ubat boboyan bana binasa. Taima urip saja dan baik. Bahasa Sunda. Karna kacida mikasina Allah ka alam dunia, nepikas masingkon Putra tunggalna, supaya sakur anu percaya ka anjonna ula binasa, tapi menang hirup langgeng. Bahasa Bali. Santukan kadi asa punike ageng, sipasuecan Ida Sang Hyang Widi. Uasa mare ring jagate, Jantos, Ida Maicaya Putran Idane Sane Tunggal. Mangda asing-asing anak sane pracaya di Ida, sampu nang katiben pati nanggin molih urip langgeng. Bahasa Batak Angkola. Angke songon i ma holong ni Debata di portibi on, jabat dilehon Ia Anakna na sasada i, anso sude halak na porsaya tusi ndada mago, tapi maruli di ngolu na manontong. Bahasa Batak Pakpak Dairi. Ai bagen do gelleng ate Debata mida dunia on. Diberengken do Anakna sada-sada i, asa ulang mago gennep sipercaya baen Anak i di, tapi asa kenggeluhen siaman sumenda bana. Bahasa Bengkulu. Karena Allah sayang nian ngan dunia ini, mangko diulang jengka Anak au di au, disugeng itula, supaya au bilang, jemau di au percaya ngan di au, nida au binasa au, tapi tu kuliah hidup empai selama-lamanya. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan memperoleh hidup yang kekal. Amin.